Kaitor bonono subana Buino hamzak ma tongke Kaitor bonono hamzak ma Buino khairok ma tongke Kaitor bonono khairok na Buino Jesus sawhai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawo boro habanta mangala Jesus sawhai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawo boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni saka Borok ne man thai kurui kha Borok ni sakat bokurui kha Buino subama tongke Kaitor bonono subana Buino hamzak ma tongke Kaitor bonono hamzak na Buino khairok ma tongke Kaitor bonono khairok na Buino ruma Kaitor bonono rena Jesus sawhai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawo boro ni banta tongo Jesus sawhai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawo boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat
subama tongke kai torbono no subana buino hamjak ma tongke kai torbono no hamjak na buino khairok ma tongke kai torbono no khairok na buino ruma tongke kai torbono no Jampa di peka, asyidin, mani di peka, kai donya barang tum, asyiba di kang, bala handakang, angop teke mangka haja handakang, kai op te bos hai kai di peka kisah, ni mikut kalman nukoy norok ayo, na may nang go, na joyong donya barang tum handakat ini, angga long tarai. Ini mungkai? An muda. Ini bojonti. Oh. Ini hamzaka. Jer sini yo. Sini una. Sini parada. Lokindo parada sikari bai. Oh, nor tinor mo kiteng paltong mo. Ya, mo tong pai mi. Nor hamzaka kata ba? Ini mungkai? Ai mungkai sorboina. Ab jaga ni mungkai tamo? Abo ke jaga ni mungse? Bo ke longdrai pahar. Longdrai pahar. Tung panai lo na, api suket mai ho, babu deh ni. Babu lo cuma garib ni bro na, tung panai lo na cuma saijori yo, kutai yo, kutai kutok yo, masing ni, cuma hanja kajo to na, coba ini kah hambai. Sobaram dia. Cuma na hanja kah, cuma kutai kutok mai moni. Beri orang no buat tori lekha, cung roto no cung mukoi bayi jo to beri robo sari mai ka akut kutai kutung mai ka, ernai mai ka, kutai kutung mai ka, citla rono bubak ka, cung joro jo to mai cung panai rono, gori rono, kutai kutung ri ka masini, jo to cung bono hanja ka, hambai no cung